Puro bede kaunti no Kiambu wayudo kanyo ni jodak e kar chung' bura no mag Gatundu North bende yuago kech kaluwore kod oro makoro osekelo midhiero e pacho kae. Kar chung' bura no maong'ere kod puro chiemo e rang'iny mamalo kaka oduma, alode, olemo, chai, kahawa kod pith mar dhok e kind mamoko bende koro yuago kech kendo kwayo kony ne joma ngimagi ni kamarach. Jaod bura mag Gatundu North Elijah Karuria bende koro kwayo piny owacho ni mondo osidh chiemo mawuok oko mano kaka oduma, ochele kaka yo mar gayo kech makoro kwako piny Kenya. Tu kuna njaa pale Turkana na kila mahali, Baringo na kule kwingine, hata hapa Gatundu North iko. Wale wakihesabiwa kupewa chakula, pia chakula iletwa hapa Gatundu North, na umejionea we mwenyewe. Tukipeana hiyo unga tulikuwa nayo hapa. Unaona kila mtu anahitaji, juu kama haingekuwa na haja watu wangechukua. Kwa hivyo tunahitaji na naomba watu wote ambao ni well wishers ambao wako na chakula walete wapee watu, ndio hata watoto wetu waweze kupata chakula. Tunaomba wa serikali tusaidie na chakula na tupatie makazi. Iko na njaa sana. Watoto iko na njaa sana. Lakini tunabarikiwa. Tunaomba tubarikiwa, Mungu atusaidie.